Barabia abangaroche bakara. Barabia abangaroche bakara. Naki ngaroche bakare gotenga. Naki ngaroche bakare gotenga. Eh, naki ngaroche bakare gotenga. Rero nari rero, rero rirero, rituko riri rinene, rituko riri rinene, ah. Buya kegima naende omwanchi omorigereri karibu sana bw'ekeremo kimaiso kiago kia getembe nogosemeri kwane ng'a omwanchi omorigereri ande onsi ase obwaterete kegima eye korukuga getembe ase ekeremo kimaiso eke iga omorobori okoruku ng'a oboroso bw'omogusi gokwarigania omwanchi omorigereri inche nkorokwa omwana bw'eriroba Geoffrey Onsarigo etogosanga nomogaka esokoro okeromi ominto iga iga keromi riagorobire buya Riagorobire riachire ng'iera. Riachire ng'iera. Riachire ng'iera gai. Ekero ekegusii ng'a riachire ng'iera, ee, riarima buya, naende riarabete buya, riarimire. Ejuma eria tokarigereria amang'ana amange ase oboroso bw'omogusii. Tokarigereria eburi y'omogusii ne chinyomba chiaye ng'aki atorete. Ntwarigeretie omomura omong'ina omotang'ani oria togoteba ng'a nchage, agwo omanyete nomobasi twakwanirete. Togatirimboka maate tokarigereria ongoge, Togateba ng'a nomomachoge, Eh, oswete ongoge. oswete ongoge. Igo. Korengi ng'a sokoro, oratoinyori ngo abang'ina aba ntwakwanete buna areri na bosibori. Eh bono. Ng'e toinyori Bono oyo ngo. buna areri, oyo nere mobucheu nere omokungu omonene omogusii, nere onyorete, nere onyorete ah, mobasi mobasi onchage, mointo bwonchage oyo nere omobasi, mo- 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 mobasi onchage. Oyo bono mobasi ng'a nere oyo mobasi, Chinyomba chiaye buya iga rende chinyomba chiaye ne chiburi chiaye. Chinyomba chi'omobasi oyo achire isato. Chiko chiaba isato ne chinyomba chiria chinde chinke, toteba ng'a oyo nogetaorio, toteba ng'a oyo igo oyo ogetaorio nere omonene, ase enyomba ase bainto bo bonchage, ogetaorio nere omonene, oyo onde rende okomobwatia nere oyo oitang'are. Oitang'are. Ne chinyomba chiaye. Namasige. Namasige omanye gocha ororo. Bono nabo abase bateba ng'a, aba bande buna bono oyo oitang'are okarombi nyomba ngare. Kamomura motambe akabora, Okumba orosie. Iga ere enyomba engare, tari ere enyomba enene. Kana abanto baye nabaya, abaitang'are, buna bono Sansoni abana abange, bakinire abamura emerongo. Oyo ng'a nere obigori, nere omosansa, oyo okorokwa nere okimonge, oyo nere okimweri, nabo bakomoroka okimonge. Na oyonde okorokwa mokogoti nere oitang'are, eh, nabo bakobarwa iga ababasi. Eh bono. Igo abwo ba abwo abwo ne onchage. Oyio nomonchage bono twaratura bake, twakong'eria igoro igoro. Eh bono. Na maate naro tokarigereria ng'a oswete ngoge. Os bono kare twarure omobasi enyomba ya kabere ya bo ya Nyaboke. Nyaboke nere otokoroka ng'a nere oyo ne Nyamesanchwa. Nyamesanchwa. Omokungu o kabere akorokwa Nyamesanchwa. Bono ere tokanyora ng'a na abana baye rende no no oyo okorokwa ng'a Mochoge Ntindi. Nabwo aba oyomo na oyomo bwa abana baye, aba ase abanto aba iga nane, batano batato. Mochoge Ntindi. Mochoge Ntindi nere omomachoge, tokarigia ne chinyomba chiaye, Mochoge ntwakwanire igoro ye chinyomba chiaye, Mochoge akabwatigwa na Nyarobara, Nyarobara ribari, ribari ne ritimo riria rirambacha, ritimo rineene. Rigare. Rigare nari na nyari nari nyaribari ribari, nere oyo bono eh Nyarobara eh, nyaribari oro onyangore orobara. ne chinyomba chiaye. Omwanchi oboreri ng'a rero nigo toganie torigererie igoro ya Nyarobara, tomanye ng'a ere ning'o orenge, naboigo eburi yaye ng'ai yarenge, nekeene ng'a Nyarobara abanto baye mbarabwo barenge ase omogusii. Oyo bono ng'a nere Nyarobara nere bono engaki oyo toroche bono omonyaribari. Omonyaribari oyo toroche iga bono chinyomba chiaye chi'omonyaribari iga chire inye. Chinyomba irenga? Inye chire abanto bamete nyaribari abanto baye amenyetio. Bare barenga? Bane ne chinyomba chiabo. Oyo ng'a nere nyaribari omonene kabisa nere naende bono oirete erieta nyaribari, nere korwa nyaribari, eye nere bono nyaribari yonyangore. Nyaribari onyangore nabwo abakorokwa abanyaribari, ne chinyomba chiaye, Nyaribari onyangore nabwo kambanane. Kambanane. Chinyomba irenge echi ogwete? Isano isato. Eyio Nyaribari onyangore. Nyaribari ende ya kabere Nyaribari ogesuka, bamura bamwabo okona birende. Abwo nabanyari nabo bare. Ogesuka nigo mwabo okona birende. Eh, abwo abwo nabo bakorokwa okona birende. Nyaribari ang'o? Yogesuka. Yogesuka. Eh, ogesuka. Abwo ni Nyaribari. Nyari nabwo aba abamachoko. Nabwo aba iga babongeri. Eh, Nyaribari ogesuka bono nabwo aboroche. Eh, aya Nyaribari ya gatato, Nyaribari ya Tegere. Tegere nere otondo. Otondo. Ee omotondo, omotondo naye ne chinyomba chiaye. Na tegere buna twatora igo, oyo nere otondo tegere. Chinyomba chiaye nchire is- nchiroo Sokoro, isato. Eh, kwabekerwe ya. eh. Nyaribari omotang'ani, Iga nyaribari omotang'ani Kambanani. nyaribari onyangare kambanani. Kambanani. Eh, chi chinyomba irenga? Isano Isano na isato. Eh. Nyaribari Ogochi barabara. nyarubaro okabere, Eh. nyaribari Okona gateba, birende, okona birende. bamura bamwabo okona birende, Gesuka. nyaribari ogesuka. Ogesuka. Eh, bamura bamwabo okona birende. Naye chinyomba echi nabo chire ang'e isano. Korwa agwo korwa ase okona birende Toche twacha nyaribari ategere. nere otondo. Nere otondo. Na nyaribari ya gatato nomosigisa. Igo chinyaribari chiabere erenge echi? Inye. Nabo chibabete nyaribari. Naende noyo mwabo getutu, igo chinyomba echi nchinyinge naende ogochinyora chire bogetutu. Ang'e bonsi pi. Nore mochoge ntindi, chinyomba chiaye chinyinge naye chirosetie omogetutu. Ekero omogetutu, abanto ba omogetutu ebare abake bamacheti koera. Abamura abamwabo, bakamokonya ng'a yaya, aba bono abanto aba nabo. Buna bono omomachoge, bogetutu teri bogetutu onye momachoge taiyo. Bogetutu teri bogetutu onye mobasi taiyo. Bogetutu teri bogetutu onye monyaribari taiyo. Nabwo bonsi bachete esagana. Ee, bachete bachie bare, yaya nosoe ase bogetutu Abwo abwo nosoe abo? Aa bono ase mochiete mokoroka bomachoge abwo ase more. Abwo nesagana abwo tari seino. Abanto bachiete oroari bachiete ebungu, orinani riria rinene bare korabia omonto oteba inche nonde aa bono okonkwana. Tari buna ebi mokogora rero. Kwebwatera. Okwebwatera okweriera oboremo. Eh. Omonto kwaria oboremo, gwakira okire naende kwanyora omonto onde nare korwa moino. Kumbe oria ore ore korwa Igo iga iga ase osweta ongoge tomenyete ng'a inche nomosweta. Aye nosweta bono. Inche nosweta. Eh, aria ase Aria bono esagana ande. Aria nesagana ase ino mbogetutu. Abanto baino chisokoro chire na kona onde bwensi, abamache gese okiona baria bare bogetutu. Abasansa abakanyimbo ng'ai tomaeti kanyimbo? Baria nabo bare moino. Ababasi gese nabo bare moino. Boma bogetutu teri bogetutu onye omobasi te te omobasi taiyo. Baria na ababasi. Buna baria bakare gochia rogoro aria baria bare gochia kwerenda rogoro. Ochigwere moino aria kero okamoino eh, eh, abwo bono ababasi. Bono nyaribari akane nere omosigisa, Omosigisa. eh omosigisa. Nabo bakobatora nabo barwete korwa moino aria chindaru chionsi emo, barete bachete eng'encho gete iga korwa obosigisi, omanyete ntwaete na abanto gete abasigisi. Lakini egento na Tobasise. egento nagokire, Eh. nyaribari eye okona birende, Eh. nonye sobe Lucas Mogaka. Igo, bono anyaribari okona birende bamura bakwanga okona birende, onye naro Tiga onye naro gwachakera. Eh. Eh, Omonene, Eh. Omonene oyo akorokwa ogu- Oguria Nyarogondo. Nyarogondo. Abaguria, abaguria ande ase bonsi mbore. Eh. Eyio na Oguria Nyarogondo. Eh. Noche ase bare aaria, abanto baria bare bande aaria bare babe bamwabo oyonde, bamwabo Steve aria rika aria goeta Eh. goeta aria. Goeta aria ebinyama echi aria goeta aria. Ibe nobogeka. Ibe naria goeta oyo na abaguria mbare aria. Kiamoka Naende nene. bare gusii engima, abaguria mbare nonya nse ita aria kibirende, mbare aria seito keboba. Abagusii abaguria nabarobwo bare. Mpaka naende abaria bakare gochia gesuru, bare ande onsi abaguria, oguria nyarogondo. Nyarogondo. Ee, igo. Omanye gocha naende bono, oguche abaguche, abaguche nabwo aba abongeri. Abwo na abanyaribari, nyaribari yakarenga, nyaribari. Eyio gwateba eria ya yokona gatato. birende ya gatato. Eyio ne ya gatato. Yo- yogesuka yotondo. Ah, otondo Ogesuka. twa- ogesuka Omwabo twacha. okona birende. Eya entang'ani onyangore, eya kabere ntegere, eya gatato ntwachire nyaribari ogesuka, tomanye kogenda rende abasigisi. Otagochia nabo okobara chi aba nabo okobara abanto ba mogusii chinyomba chiaye, buya igo ng'oora okobanyora. Abange ba buna bono abatu aba aba bakorwa ng'a nabwo abasigisa, nabo barwete directly korwa chindari chionsi emo moino. Naba amo naba bonsi, abande aba baruete korwa nabo barakwere ne nyamache. Nyamache eye yarenge yaito yarenge yokona birende, nkayetonda twa ng'ondi yaito sigisi egacha gotwatera aka. Igo abanto baito nabo bamenyete aba aba abakona, nabo bamenyete nyamache. Nyamache eye moina. Igo naende okona birende nabo baruete ase Eh, enchage. abanto gese namo eh, eh, gese na abamwabo nabo bara- Nabamwabo. Eh, bono ase onchage, aria bono rende gese bare buna konyo koumerana, kebare abagusii. Engaki y'okona-kong'anya korwa chiburi chiria twate okona-kong'anya. Buna baruete nyamoronga, baruete kore aaria boncha rinani yaito, abande bakagenda manga sasuri amo na aria. Egurubu enene abanto abange, sasuri amo na aria bachiete. Na egurubu ende enke ekagenda nyamoronga, nabo baria bachiete abande buna bono abanyaribari, aba bare aiga kwereria abamanyi. Eh, aba baria abamanyi, bakagenda chire bakagenda barosia na chiburi chinde gochia rogoro, buna gochia ikorongo. Ikorongo nabo bakabetete omonyari oyo ayatete tobetete are. Tokabe tokabetete ikorongo rogoro, aria getengereiri, abwo nabanyaribari. Kogocha bono ng'a oyo nere aa oyo bono ng'a nere onyangore, kambanani, nabo ntagete Kambanani. nkwane ekore abwo, nabwo bono bakorokwa ng'a aba nabwo abanyaribari. Kogwatora aye nomonto ki? Inche nomonyaribari, oywo bono aminete oyo ninyaribari onyangore. Kambanani. Aye noro aye nomonyaribari yaya, tindi monyaribari, inche nomotondo. Ekore abatondo nabako, abwo nabako babanyaribari, nonye nyaribari bakonyuoma. Igo omo omonyaribari Mbotondo akonywa. Mbotondo. Eh, gose agende anywe anyuome anyuome onyaribari ogesuka. Eh, mono mono mbotondo. Na abande bagende bosigisa. Igo kambana nere nanchire konyuoma chinyomba echi. Ina bakora chinyomba echinde isato lakini. Korwa kare korwa bakoro, kamba nane mbare konyuomana. Buna bono kamba nane echi nagotebia enyomba ene nese kamba nane, kamba nane, chinyomba chia kamba nane, na oyo okorwa ng'a nere oyo okorwa ng'a nere omobea, oo omobea eh, omobea oyo bono erieta riaye boronge ria omobea ngetwambu. Getwambu. Eh, omobea mwanyabianda. Omobea Iga getwambu. aba- abanya- abamobea Enyomba bonsi enene. mwanyabianda. Enyomba enene ya omonya oyio bono onyangore, mo- moraa moka onyangore nere omokungu omonene. Moraa, akanyora omura oyomo, okorokwa ng'o? Mobea. Eh, okorokwa eh, okorokwa getwambu tari omobea, Getwambu. ngetwambu. Mm. Omobea omobea erieta riaye boronge ngetwambu. Kai. Eh, abamabea aba oroche aba omanye. Iga amobea aba bare iga abwo iga. Abange twambu mwanyabianda. Nere eyio omanyete Kisii Central. Eh, ga- eh, eh, karatiga Eh. eh, nabwo bara. Eh, eyio mo- noere bogeka. Eh, noere iga. Eh. Bono eyende ya kabere omura omong'ina omora. Eh. Kocha bono ing'a nere mwa kemunto. Kai. Mwa kemunto chinyomba chia bakungu bo- banyangore Igo mo- mbarenga. Moraa Abakungu bonyangore mbarenga. abakungu bane. Mbane. Eh. Omokungu omonene ning'o? Moraa. Moraa. Akabonchoria omura oyomo. Okorung'o Getwambu. getwambu nere omobea. Ne chinyomba chiaye nchiroo tari bono togochiatora. Eh. Omokungu o kabere nare okemunto, nere aka nabwate omomura e onyangore nigo arenge omonto bwa amatitiri, agaakera omokungu oyo omotang'ani amatitiri paka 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 paka, omokungu agatama akaenda bogetutu, Eh. aria nkoramwaka. Eh. Moraa agatama, Eh. agatama na omwana omwana bwa onyangore, Eh. oyo nere getwambu, akabea omwana oyo akaenda akabea, akarokwa omobea. Okay. Bono omonyari baria akabere, onyangore nere aaka amatiri paka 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 paka, oyo na onyangore. Igo onyangore ere Tari omotindi orende. omotindi buna ocha abanyari bari bare mbari inse. Banyari bari mbari inse tokobachia tokoba tokobayerera bwango. Aka amatitiri. Omonyari bari nagotebia naende nere onurete omonchari, abanto tori gocha iga aye na omogere. Akamonura, abanyari bari bare konura agokana kabisa nkogoaka, mbari rahisi igo tori okobankagera bwango. Roche buna oyonde iga iga gose notarochi bamurebu. Eh, niroche. Onye bamurebu, Eh. nobagere bwango oroche, Ah. agotebia ng'a nonye na Eh. gose mokorana abwo namogokorana bwango. Eh. Igo bono yari bari ya kabere, Eh. omokungu o kabere kemunto, akaonchoria omwana oyomo, okorokwa Nyakoni. Nyakoni. Eh, Nere Nyak- omonyakoni. Eh, nere omonyakoni lakini erita riaye boronge emagate. Oratiga. Eh. Gwatebia nyeri bari entang'ani ya moraa, Eh, ne- oyo oyo no- no- ge- getwambu. Omo- nge- nere omobea. Getwambu nere omobea. Nere omobea Oyo nyuma nyabia. kabere. Eh, oyo nere Nyakoni. Nyakoni Nyakoni nyamotiri. Nyakoni, bono omonto Nyakoni roche chinkoni buna obi roche iga ebigoti biago iga abwo echi ne chinkoni Echi ne chinkoni. Ah, eh, nabo bare eng'encho ekabira eye. Eh. Abanto ab- abanto kabisa bara baigotete buya. Chimanaine. Eh, chibare bari nguru chimanaine abanyakoni. Naende aba baine abanyakoni, lakini abang'aini sana. Eh. Abanto abang'aini, Eh. abanyakoni. Eh. Abaria bakarema etemberero na abande mbare gochia ande onsi, nonya na Kiambu abanyakoni mbaro. Bono onyakoni, erieta riaye boronge emagate. Nere agatama lakini nyari nyaroba nya onyangori namwanchete agachia akamoyia. Bagatama omong'ina akaenda abaria bakare ikonge, abanyakoni nyakoni ki Rwanda, ng'ai bakare? Nabo bakare rogoro. Mbakare ikonge mbachiete bogirango rwa abanyakoni, Mm. abaria nyakoni ki? Nyakoni ki Rwanda. Baria bakare bari na abanyaribari, bakare bogirango rogoro eh. Omokungu o gatato, oyo okorwa ng'a nere moraa, ere bono onyangore konya orati konya konya bono o- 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 oiranire ogusuire ake otigire obotindi bwaye, oyo omo omokungu moraa. Akamobonchoria abana barenge? Batato. Batato. Igo mbora kwaraigure abwo babere ase kamba nane, Mm. kwaigure omobea, kwaigure na nyakoni, Eh. bono aba batato okom gokomentera babe batano. Oyo omonda, oyo omoriango, na oyo nyamoyio. Barenge abwo? Batato. Omomo om- o- monda, Mwamonda, monda. nyameyio, Nyamoyio, Na na moriango moriango. ya baba nyamwere. Nyamoyio mbaba nyarangi. Baba nyarangi chief justice rono aba nyamoyio, korwa aria Nyamagesa. Eyio nenyomba ya karenga? Yagatato. Nere akabonchoria abana abwo batato bare amo. Naende mono mono ekero bagokora amang'ana abo onsi, chinyomba echi chinse nabo bakoracha amo baborani ng'a intwe na omong'ina oyomo noo tora. Mbamanyete buna bakora, mbemanyete. Abanto abasomu sana, ba Professor Michieka abanto aba nabwo abwo, abanyarangi. Kware koigwa justice? Igo, abanto aba abanto abasomu abwo na abanyamoyio. Enyomba ya kane, eye bono omong'ina oyo ore korokwa Nyakomoita. Nyakomoita otachiete konyora abana akaba omogomba. Nyakomoita? Ee, Nyakomoita. Bono ata atari konyora abana omo akaba omogomba. Mokungu tari koba riteba, iga akoba omogomba, omosacha nere riteba. Eh, eh, akaba omogomba. Igo onyangore tari onyangore iga arenge omonto ore boronge, omonto omuya kabisa. Oyio Nyakomoita. Torikonyorera abana, lakini omong'ina oyo bwo oyo oyo kane, iga arenge riteba. Are arenge omogomba. Kwaigure? Omogomba, tari riteba. Oyio Nyakomoita igo nomo Nyakomoita nokare onyarobara. Okane, tachi konyora mwana bono nyangore konya oteremire ake. Ochi gotara gochia orosana ime, ase arochi korigia rende engabi aretere abanto endagera barie. Okonyora abanto batamire korwa ase bare gwota omorero nyanga gochia abaseri batamire, basere baserebaniri, gose naende onye onyangoro aagete amatitiri ntokomanya. Bagatama bagatiga akamwana nse abwo, akamwana kanyuru kare koiborwa abwo abwo, chidakika echio. Kai ocha okarigereria ocha okamanya okonyora na akamwana kai, aka na akamwana akamoisia oko bwango chimbero, okoira omong'ina onya komoita baba, enkoro yago osesenirie akamwana kago aka, kabeke abwo riko embarabare, mokabeke egesero okebire, nabwo nabwo abanyamasicho. Egesicho keria gekobekwa eriko Igo barabwo. omonyamosincho na omwana Omwana oria oreretwe goika akarererwa akinyoreretwe riko. riko ensemo akabekwa egesicho. O- Omonyamosincho. Nyama abanyamasicho nabo Musa. Eh. Gose nabwo nyomba yabo. Nyandusi. Eh, Musa Nyandusi. Mm. Aba nabanyamasicho. Eh, nabwo aba noche buna bagenderete buya iga, bareretwe egesero iga abwo, intwe bonyangore, nyomba ya kane. Bono, riria omwana oyo aba buna akina, omwana oyo okorokwa nere gesicho, ng'aki omwana oyo akorokwa? Gesicho. Gesicho. Bono omwana Nere omong'ina nyakomo- nyako- nyakomoita airwe. Gesicho erieta riaye naende boronge buya iga nogendi. Erieta ria gesicho buya buya nogendi. Bono riria baete amagoro aye nogendi. Nogendi. Ogendi. Ogendi buna gochia aria Masimbara okonyora Ogendi Plaza. Abwo bare rogoro abange abwo. Ogendi. Eh. Bono, bono ombwa naende omwana oyo bono ekero achia gokina, omwana oyo ng'a nere gesicho, kai, naende taakia amaiso gochia bonyakoni, orora kai. Naki omosubati ndoche naro aria bakaboria okay, omosubati oria onde okararia mbiroche mbuya are oria. Omoiseke omomwamu nyamabwate ogotire manga, akarora omoiseke omo kai oria nere. Akagenda agatwara omoiseke bwa omonyakoni, agakora riati ria nyaribari, akanyuoma omwana bwa enyomba ya mwabo yabo, akanyuoma omwana bwa omoiseke bwa omonyakoni, akamobonchoria omwana, omwana oyio mboto. Okorokwa naki? Boto. Boto. Osikere, eh, buna omosigisi asikerete mwaboto. Igo omwana oyo iga Boto. gesicho. Iga ibo Gesicho. gesicho nere ogenda ochi Nere gochega ochi gochega. ochega iga giachega mbonyakoni. Igo gesicho nere togwenda goteba ngetinga kia amanyinga. Eh, getinga kia amanyinga ntanguche. Ntanguche. Igo Eh. eh, kurera aba gesi getinga kia amanyinga Ntanguche. Kurera abamioyo meke. Abamioyo meke mbaria batamanyeti, Eh. kurera abamioyo meke, baria batarakong'ia obongo bataramanya. Bono oroche omwana onye tamanyeti egento agokora, oroche buna oroche omwana Ma bono gesicho gesicho esire oroche bonyakoni tamanyeti. naende nsobo. Eeh, kurera getinga kia amanyinga ntanguche. Eh. Eh, kurera abamioyo meke, bono gesicho ako nonya na abarere abana aba, batebererie abamioyo meke, baria Eh. batarakong'ia obongo. Eh. Batebererie abana bande nonya na abande bane otumia na ebigokoro, batebererie. Nabo bagotebererigwa abande bas oyo bono ng'o oyonde otokire oboto osikere omosigisi asikere ng'o asikere boto mwaboto Kai. mosigisi oboete kabisa mwaboto omochege eh bas omwoyo oboto ne babere barenga babere barenga abana abwo ase rimbaba batano Ba- ebu- batano. gokomenta ombabetiri barenga Batano omo. eh bakomenta gesicho Omanyete twateba omobea, Eh. twateba nyakoni nyamotiri, Nyakoni. twamanya goteba na abana aba batato bamore aba iga kwere ng'a nere moriango ah, nyamoyio Nyamoyio. na oyonde oyo iga ng'a nere nere monda. Mm. Igo torichia aba mbarenge baba batano, gokomenta onde mbabetie batano omo rende, Batano. oyo ng'a nere gesicho. Mm. Ge- Omente rende boto, Abwo gesicho batano onyorire ngo gesicho ning'o anyora? Boto. Mboto, gesicho nere onyora boto korwa nya bonyakoni, babere barenga. Batano babere, mbaetwe batano babere, omwana oyo oboete nere ekero achia gokina, boto, eyio ne chinyomba chia nyarwari okamba nane, buna barenge nyangora, boto nere ogochia naende akaonchora eriso gochia bonyakoni naende. Timanyeti gose banyakoni aba babwate abaiseke gose nki Ebieni barenge, bikaro. bakarenge abaiseke barenge na ebieni ntokomanya, nere agaonchora ebi akarora ng'a kai omoiseke ndoche nare aria, nere naende akagenda oo, naende akanyora na omoiseke bwa omonyakoni, nere aka akamobonchoria omwana. Omwana oyio nere bono okorokwa ogeka. Eka bono omwana oyo aa, moire gochia otamba moino, moire egeka. Ogeka. Ogeka. Babeire bonsi nane kamba Babeire nane. nane bono ogeka nere obe omokerere nere atoke eng'encho enga buna eyio buna oigwete igo, nere ogeka. Geka bamobeke arari, Egeka. egeka are mobeke egeka, akabekwa egeka abana nabwo aba abande bakare gochia ase baba nabo nabo Igo obo- igo nyomba ya kamba nane ya omoerio nogeka. Mbogeka na ogeka. Kei. Ogeka mwaboto. Ee, totacherera onkura gesoni kagoeta. Totacherera onkura. Totacherera onkura. Gesoni kagoeta. Abagesoni abwo nabwo abageka. Nabo bamete aria gesoni. Onkura abankura, abankura abaria bakare maate abaiga kwere maate. Eh, abagusero. Nabwo abagusero bagoteba ng'a totacherera onkura gesoni kagoeta. Igo. Sante sana omwanchi omorigereri ng'a ogende konyora aya onsi kera mokimaiso kia Getembe gaiga ase omorobori oborwaso bwa omogusii ari ase ensemo eri omotandao Getembe TV ensemo ya Facebook Getembe TV ensemo ya YouTube na ari ase chinamba yaito nabere gagu 0726 447367 gose noti isano na ibere ibere isano nemo inye inye isano na ibere isato isano nemo isano na ibere kero gusangana intugani tikobori kende otaraigu rero turase enyomba ya Nyarubara twakwanire kambanane chinyomba echi mpaka enyomba ya omoeri pi omwana oboto oyo origeretie eriso riri gocha ribunya abaminto banyakoni kareta ogeka geka noo twakorera Bamubeka are. Bakamubeka are. Bakamubeka otamba ngai bamwirete otamba gochia otamba moina aria Eh. no bamuretete na abande ni bono ba besereire mbarando onsi mbarando onsi eh bono bono igo kero tokwana Nyarubara Nyarubara eh bono Nyaribari Nyaribari Mochie omonyene omba- nkambana nere Ka- eh, nere bakwerokana Nyaribari bono nabo bakweroka ng'a abo bono bainto bang'o bonyangore Nyaribari onyangore lakini rende bono abande bamete onsi obo bare nabarabwo ekogera aba bono noe baruete bogetutu ogu ogucha amarungo okoro ngokoro nge bogetutu moino ogucha amarungo okoro mboronye asemereti boronye egosoka obeta buna magwa abaguche Kai. abaguche babo oyonde babo babo bachimachoka bari abaguche baria baruete arari ng'ai baruete abe chisokoro chiabo bogetutu ari kwerana moino eh oguche Ngokoro. amarungo okoro Eh, ngokoro baruete seito moino Noba- ogurucha amarungo okoro mboronye asemereti boronye gosoka magwa Kai. eh boronye tumanyete rochi igo naende igo nabo togoteba ng'a omonyarubara oyo oguche sobo ogetutu yarenge bogetutu ari ngokoro nabwo bono bachete abande bakaenda gochiaria bande nyoe bagakare gochiaria gochia getunu keri rogoro aria rogoro bakare gochia Nyaribari ya rogoro aria gochia Masimba rogoro eh eh bari bono gochia Gesusu abaguche bari bari torochi abaguche bari korende eh eh bari bono ase baruete mbogetutu oyo agoteba ng'a omato Stephen Ondara agoteba mbuya mono ase amang'ana maya mokoreta gagu chiria kirubo korwa gari chisomo chiri chia ng'umbu manama Baraini Kingdom goika Getembe TV agoteba amang'ana aywo amansu kegima ase omorobori bwa oboroso bw'omogusii mokonya gotosemia kegima naye gendera korigereria na kobwatia omorobori bwesemire komanya ching'ekero ne ching'ekero chi'omogusii ine esiro chi'omogusii iri chiarenge aywo onsi kero omogaka ochoike baso akonya konyareta gaiga ase enchera y'oboene nobokangaru bwaime kegima kegima nabo osangana intwe ase ensameri ekemanamini giaito garia enoti isano na ibere ibere isano nemo inye inye isano na ibere isato isano nemo isano na ibere naende gwatorikera gwatebi ng'a ine ng'a yaye bono otobwatete korwa chiguni chiga chia bono riagorobire riachire ng'iera bono rende twarigereiri Nyarubara twarigereiri Nyarubara eh moriango kogotema nyakoni nayetema Kai. ine nkwana ya abwo moriango kogotema nyakoni nayetema igo eyio Eng'encho yaye? nosegetana basegetana babwaterana amo bakore ebinto amo bibure buya bigokonya abanto babo moriango kogotema nyakoni nayetema muriango kogotema nyakoni Nyakoni nayetema nayetema. Eh, bono. igo muriango tori nyakoni torigereiri muriango ingokora ayokire eh naende ekende kia Nyaribari bagoteba naki oyo okorung'a nere bori oguturengia oyo na omonyaribari Eh, bori bori oguturengi. oguturengi namanyete mbara mabe neitie enkio ng'oko bori bori omonyaribari Oguturengi. oguturengi na omogambi o Nyaribari rigwono bori ogiturengi namanyete mbara mabe neitie enkio aye gokona kobarera omonto amabe rioka anki ngokibore naye nobori bwa amang'ana aywo okona kobarera omonto rioka tosanga mongo Getembe Alo? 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 Okwana intuka iga ase namba eywo nagotebia ekemanamini giaito ere noti isano ibere ibere isano nemo inyenye isano ibere isato isano nemo isano na ibere andake koigure Nyarubara ng'aki arenge ne chumba chiaye aye nomonyaribari gose omonyarubara gose omogusi omintando ase esore naye nobwate ribaga rikonya gosangana ituko tumanye ng'a ine aye nki ogwese emiono korwa ase oboroso oboiga bwa omogusi netogore chinyomba chinye chiburi chi'omogusi Getembe halo Getembe eh yes Isaya mbuya muno karibu eh eh Ribori riago mokione ng'ai aruete. Mokione mosinto ntindi tarenge ase amachoge twakwana. Oyo omogirango Yakobo ori mokione ere ng'ai aruete. Okione tari mokione omokione. Okione. Okione. Eh. Eh. Motema nkomoiraneria ake. Ese no omomachoge omokione bono omointo oyo mocha nyarobara. Oyo omointo mochoge ntindi mokione nere nyomba enene. Eh. Nere kiru. Nere kiru. Ee, nere okione yegaroire. Mokagamba ande, yokione yegaroire rwande korwa ribencho ria mokomba. Eh. Eh, nsinya amakwani bobe, mbamureta Mbamureta bwati bwati. nabwo abwo, nabwo yokione. Bakwegarora bekore abama abamanyi, tubarende egesaku. Nabwo yokione abwo na amachoge. Ekero Amachoge boki. barwete. Halo. Kwana ng'o naintwe? Kwana naintwe? Alo, Nabo tokoigwete gamba naintwe. waire. Bwaire buya. Oya baitang'ani bagwete tu. Mbuya mono lakini rende ogwetegerera akoboria baitang'ani ng'a yeborwete ogwake esime oimbo kwaremia. basiare bado watebe oitang'ara okarombi nyomba ngare kama mura motamba akabora okumborosi abo mbainto ba- abo mbainto ba- eh, onche ba- bainto bonchage Irorere omobene oyo. eh Ire enkwana eywo omobasi. eh oitang'ara okarombi nyomba ngare kama mura motamba akabora okumborosi Eh. eh ogichoncho ikoro abo nababasi tore eh oitang'ara okarombi nyomba ngare Igo oitang'ara oyo nomobasi. eh nomobasi eh ese nabwo abo Nere twate oyo mwamasige. Ya, masige bono makisiga abo nogesaka Nogesaka. ogesaka amatarema nyene kasemere nyene ke eh enkurongo enkurongo necho Ah, ari ase chiombe chiare. eh ese nere enkurongo ogesaka amatarema Ekero moki. Ekero moki. Hello. Eh. Hello. Notore. Eh, naende isa urasembe okuburigana ki? Bori ngori bori bori bori. Eh, abagirango barabu nubwo gatutenga iba rwite ko. abagirango twachire orende Abagirango notorigire tikochi. Nkoenda torase muchoge nti abanya abanchoru ntoruo ntoru. Eh, notogocha koenda. nchoru nkangi makangi Ndiri nkangi na nkali. nachoru nkali Okay. choru nkali bono enyomba yabo Andake ribori riago ase nyomba iga y'omonyaribara nyarubara ngakoigura chinyomba chiaye gocha gocha nyaribari. tumete twatendere enyomba eyo nyangore nayo twarakwanera chinyomba chiaye abane chiatigaire isato ndio tobakwanere mbarona baromboga chinyomba chiabo Chiabo nchirororo. Eh, inja yamo twarakwanire Arokira muki. Halo. Ekero ngari tikubuli ang'e ya moiga turaiwekera ngari kia gusiri bori ekero gukwana nomogaka bwike gusiga iga mogaka uchoi inyambasura bono morogoba nucha bangi sana ga bagoteba ng'a oburusu bw'omogusi togenderere kobeka biara kima naende omogoko omonene ng'a nigo togenderere konyora obosemia obonene mogusiga agoteba ng'a tari moriri onasemia osemia omwabo nigekoro omogaka ochoi agosemia ase ekegusii ekeiga kia bene rero twarie enyomba ya omogusii ase eburi ya nyarubara arokera moki halo eh eh boringo abuna twaretane tware kung'anya korwa eriko. onyendiri atobwate Atobwate. tware kung'anya kango naigwo nangu nayo nama abaruya Yeah, Abaruya bera- kare ruora Kero- kero- abana barigare gianchere ntwakwanirete kero tware kung'anya korwa ari kong'a gocha Ah, kare gwetegerera korengi ng'a kwabika bia ng'a katokoru kong'a gocha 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 agagweta tugacha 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 kwere tugacha kwere ga gesero Gesero, rioka. tugacha ntwachete gocha no twete twete masaba eriko noerigo tugacha n'abaruya ntwachete noeriochete ebisumwa Eh. ase obarobori noatigarete katikabira batigarete abande mbatigarete abande abari ba kanyamukago Eh. eh ga iga kwere mwina astera mumbuye migori Eh. esa abaruya no bari arie kwere kanyamukago abaruya abande bari seitari rogoro ari gianchere tobaroche nabande bari ruora libuli kigima kore tigatocha gukora Riko chinyomba riaye chibuli nane ntuirane totebe okung'anya komogusi okong'anya oipare bona atigarete ari maiga okong'anya okung'anya atigarete alo keremoki halo getembe Kora ng'a oyo etaga kari okwana getembe. Eh. Eh. Ntokoigwete kwana aye rioka. Nganetie oirorere ribori ago tokoigwa buya kegima ng'aki kwabori. Nkonyora ore for example buna bono atebe ng'a ogendire bagotoka gochi Nyaribari rogoro. Ee. Nonyore naende omonto ogokendi ore ase enyomba gete etari Nyaribari. Ee, natoke ase okonyuomerana. Oiraneire. Abanto mbare okonyora barakorete buna erio, lakini batari ase egesaku ekio. Aye nyoko ng'ai aruete? Onye nyoko oruete nabo agocha nogende. Igo nogoteba ng'a omogaka ochoire ribori ri'omogaka oyo, erieta nabo rikoba ng'a ima ng'ai baba omino akorwa. Igo, eh, buna inche bono onde omoigwa bw'abatondo ngotware eriata ri'abatondo ongegu. Ongegu. Eh, ri'abatondo. Igo ogendi oyo neba orenge aa. Nabo okonyora riachire nonya ngochia boma bobasi nonya ngochia bogirango maate, goetera ase aba mogusi geke na abagusi enywomo, eh. Ase bono mwanche omoreri ng'a amang'ana aya namaya sana agokonya gosakana rituko iga, ogotoa ebirengererio biago bire ebiya kegima nabo Uganda ake okoboria, erigere omanye. Rero tokwana nyomba ya Nyarobara twakoereire buya twakwana chinyomba ibere chia Nyarobara chi'eng'encho kegima gwachigure na ekere ki'eng'encho omonto ainyore ng'a omonyariba omonyarobara kambanane chinyomba chiaye chionsi. Intwe twachitebire chionsi na ogwetogia kwabo twatebire buna orateba naki nyamotobu yosano yaitire mong'are ibetu. Enchera Ekeiri ya- kia ng'ina nyamwamu ngekorete, eyio ne chinkwana bagokwana, nyamwamu no igo, Ekerabo ki? igo. Nyamotobu yosano yaitire mong'are ibetu. Halo. Halo. Bono omaete ogendi, ogendi omaete eye oyoreria, eki nechinderia. Igo. Aye ase ino ng'ai bundi? Nabokonyora mama omino aruete ase ogendi arenge eki nechinderia. Naboigo. Aye esokoro yago ng'aki ekorokwa? Esokoro yane ekorokwa ogendi. Na aye nesokoro yago nogendi? Sobo ng'ai. Nainche nogendi omonyagesimo. Omonyagesimo. Omogetutu ba. Oyo nomogetutu. Eh, bono. Aye no ogetutu. Ogetutu oche togende. Nainche nogendi omonyagesimo. Mbuya mono mbuya mono mbundi. Igo kwarorire egento ekio. Eh. Ogendi riarure iga iga Eh. riachire gitutu. Rikogenda aria ogende erieta nabo rikogenda egusia engima. Eh. Nabo rikogenda igo. Eh. Intwe nonyangore amang'eng'a tokang'eng'a chiamosio rikagera bagachaka. Nyaure eye yaito mbamura twayoni bamura metu bakatumia enuga egachia ase mauga abanto nanga mauga abanto nanga nko. Eyi abanyari Bono barabwo. gwachire bwango. Onyangore amang'eng'a Eh. akang'eng'a echiamosiori Eh. ekagera chigachaka gotigera igo. O- omwe omonyari ore gatebire igo, basi motige. Intwe nonyangore amang'eng'a akang'eng'a chiamosigori ekagera bagachaka. Nyaure eye yaito mbamura twayegora amenuko yaichora nse, maunga abanto nanga nko. Nanga nko. Eh, igo nabo ere igo. Bono eh, ketogokwanera omonyarobaro oyo Nyarobara. buna kwaereire chiombe echi chiaye Amo gocha nogwetogi gocha. kwabo. Nogwetogi kwabo. Mm. Na omwana oyo oyo bwa omoeri pi oyo iga Oyo ng'a nere ogeka. Eh. Eh. oyo oboto. Ee, ogeka bono oyo omonyora mboto korwa ase omwesike bwa abanyakoni. Nabo bagoteba ng'a o nyakoni nyamotiria, otirerie eamate. Kai. Ee nabo igo nyakoni nyamotiria. Eng'encho yaye. Nabo bagwete nyampu nyakoni nyamotiria, ebakonyete abanto barenge abaake, omonto agacha agataka gochegi bamura bamwabo. Eh. Basi bakamanya gocha bagacha goaka amatitiri kabisa bagotitiri kabisa, abanto ababisa barenge aria bakana abanto abange, Bagatama. bagatama. Bono nyapo nyakoni akorwa nyakoni nyamotiria, otirerie eamate. Agotireria eamate eywo abanto bagatama baka abanto kai abanto aba mbakaria abange, amatitiri aria agonyangore. Goaka amatitiri kabisa, nari nyakoni nyamotiria, otirerie eamate nyakoni nyamotiria, otirerie eamate. Natebia chinkoni ngento ki? Nekeene. Bono oche amamonto arache Chimanaine. arache akoreng'aine iga, aa goaka amatitiri. Ekeremo ki? Eh. Momborere ng'a omonyagesi naruete. Eh, bono. Agwo togocha tore ki egetutu ekero tore kare enyomba ya getutu. Omonyagesi ng'ai aruete. Sigisi. Abamwabo nabo bamwabo babene. Babotenye oyo omorwania nabamwabo babene. Lakini ekero tocha goika egetutu noerere Aba buya. nonkomoni. Abwo mbainto bonkomoni. Ya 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 onna abasigisi bono. Ee abakwere nababene. Sigisi Ah, buya ya ndundo katuko. Abanto abange sigisi Okanire, okanire mpaka toko. Oite torochire bono ene erio mara Omonyagesi bo. Abwo negesaku keria kia abamwa babene baretetwe eng'encho gete iga baretwe na ogetaurio. Abo nabwo- Abatwetwe na ogetaurio. nabwo nkomoni. Ee, nabwo enyomba yabo oyonde yabo otenyo. Abwo mba- Bundi. Abwo mbamwabo Inu nkomoni. nonkomoni. Eh. Eki ni kyakusi. Eh, babi monkomoni. Asante sana kaiga gotenga amang'ana namanya sana mukoreta gagu. Okana tutuli basigisa. Boliro na basigisa na tobaroka kibasise. Eh. Abasaragei, Eh. tobaroke sirigei. Eh. Abasaragei baitorogoro. Eh. Tibari bari bari boigo. Eh. Abamacho abare abambuoto, tobaroka abagere. Abachuni abato bari chuni bara abayoma, tobaroka abagere igombobe. Na abagere abagusi baito mbagatigarete maate. Eh? Basigito mbatigarete nyamasari. Mm. Abanda abara akasuburu kabondo. Timwaka chionsi, mwaka ne moria moika bondo. Mwaka ne moria moika bondo, enyegeria magoro chiengo. Ndobwate kasuburu kabondo innovation. Igo mugusinaro. Ogo gusi ali kasuburu kabondo bana babasi. Ogenda no moro takoro obori mora uri chibe. Igo chinyomba echige chiburi chio omogusi gatogochire ribuya. Eh. Omogusi nabarwete ase bokoroti. Eh, chindaru chionsi emali abande mbatigarete to. Na intu ntwachete na abasike abakoroti bande buna abatitikwa. Aise nare igoro. Bonchari abatitikwa. Mugusi gatotumia rieta obokoroti okwamanya n'ebisaku biri binde Biri binde. togolitwara rinde riruri rieta riamo ribwataneti ebisaku bionsi biri tari ebyomogusi. Togokana ng'aye tori omosoba. Nabo okonyora kore omosoba, nabo okonyora kore omotire, ore omotire bwa omosi gose bwa omogere, bwa omotire bwa omomura, morwete abana baria barwete korwa bogere bono mbobe, gose ore omobembe. Eh? Gose ore ore ombo, abaria barwete ombo, abambo baria bagokirango robo bagotengerera ngori. Ase barwete ombo, aria bogere ombo, ase nakorokwa ombo. Churaimbo. Obwanchi oborigere Bakarwa churaimbo, bakaba oyo na omombo. Zogoro, zogoro. Oh. Nyarubara Eh. twagora na kambanene Eh. buno omunyari bahari omogima Eh. nechomba chiaye gocha gocha Isana isato twachikwanire twachikwanire buna chire ndi buna Buna bagwetogia. Eh, abanto abaya kabisa abanyari bari, banto abarunge. No obogambi no twanyorire abagambi gocha gocha. Naende twanyora onyangore naingo omonyamatitiri amatitiri N'omotindi. Omotindi naki nero omorendu arendete abagusi. Arenge okonura. Etogokorera. Eh, tokore. Tokoirana. Eh. Ewiki ende Eh. ntorigereri ng'a chinyomba chia Nyarubara twatiga rinchire chiachi Eh, bono. naende chikoenda getutu tomanye nere. Tunere tumanye komanya ng'a mbaki. Murigereri bwekera mukieke iga mbuya mono sana ase ogosanga naitu ase omorobori bwa oburoso bwa omogusi. Nyoro omorobori bwa oburoso bwa omogusi ogochera rituko riria ria Jumaine kera chinsa eyemo chia bono morogoba ase enchera ya bene kegima rigwesemie kwemanyi ching'ekero chia omogusi. Omogaka omanyete amang'ana ya ekegusi omogaka ochoi nyabasora okeremi omose notore nere gaiga. Eh, bono ochoi nyambasora. Igo. Eh, ng'ana ya mori mbatebi. Eh. Batebi bosabi rituko. Eh. Aye. Tigorogoro rogwonyoke orare nere anyore tiga amachiesa aywo. Tigorogoro rogwonyoke Orare nere anyore. Oyo orare tori omonto ari okorokwa orare. Eh. Naende nere orare. Eywo bono ekoenda ase obogambi. Morochi gese orogotiga rogwonyoke. Ndori kogwonyoka. Oyo orare nere anyore. Tigorogoro rogwonyoke orare nere anyore tata. Okay. Keirorere gende iki. Tigorogoro rogwonyoke orare nere anyore. Kai. Aye tigorogoro rogwonyoke Rogwonyoke. orare. Oyo orare nere anyore. Tiga nogosiekerera ebinto abwo ase mogasiekererete. Tiga rokore ki? Omorigereri notogokorera gagwase nkwane ya bene kegima tigaye rugwonyoke. Tigorogoro rogwonyoke okogwonyoka. Rugwonyoka Orare anyore bono. Nki okona gotanga? Naende oyo oyo orande ogosiereriwu nere anyore. Nere anyore. Mbuya mono mwenchi omorigereri ase ogokorera gago Nyasaye agoseni engoro ekorende ase obotuko rigoro ria rero na ekero twasoire ase omweri oyo iga omweri oyo norokarenge. Eke na egesunte. Egesunte. Eh, egesunte eke naki bono egesunte egesacha. Ntobwate egesunte egekungu egesunte kia Engoro egoseseni ase egesunte egesacha mpaka twagekorire. Eh. Nchire omwana bwa riroba Geoffrey Onsarigo twabwatana na omogaka ominto. Oche onyambasora. Tobase gosuka ensemo eri yende mbari omaete aba mbari kurira aba Eh? abanyamioyo Eh, nyamioyo meke. meke. Ensemo eri yende ntobwate Kepinde kia manyinga ntangu. ensemo eri yende ntobwate abanyamioyo meke Kevin Bwongeri Eh, nabo igo gurivirire matunda. Bakurere. Bakurere. Kurere abamioyo meke baria abake batarateka. Tosuka tochiare mirobiri nagenderete ase kera mukia maise eke iga. Barabia bangaroche bakara. Barabia bangaroche bakara. Barabia bangaroche bakara. Naki ndaroche bakare gotenga. Naki ndaroche bakare gotenga. Eh, naki ndaroche bakare gotenga. Ero nari rero, ero rirero, rituko riri rinene, rituko riri rinene, ah.